Naa tay bisita karon sa atong gamay nga farm no, nya kanindot diha kay nagdala sila bisay nga manok ug itik kay para kuno litsonon. Mao to nga pag-abot pa lang sa manok ug sa itik amo dayon ang gisisensyaan kay para masugdan na pag-ihaw kay dugay ra bagid na pag-ihaw ning itik kay subay na mulbulan. First time din na ako mag-ihaw og itik no, nya gusto man nila ni sir nga ila ko nung ipalitson. Syempre kita binisik ra nga tirada kung say naa dire maora po na nga atong panimpla. Pero siguroon po na to nga garantisado po ang lasa. Kana bitong simple ra nga tirada pero dili po basta-basta. Nindot man gyud to kung ipatutin pero kay magpalit na mong gitag ingredients na kay wala man ta dire stock dire sa balay mga ato lang ginang litson. Kay bao ko nga pamilya ra gini ato ang tirada og panimpla pero ang importante nga magkatapok ta. Pero syempre abi kay bisita lang dili na to tabangan naagi ta diha molihok gid ta kay mao man ginato ang skills ato gina silang tabangan og unsaon pagbrasada. Pero natinga ko kay naman nagsabong og damang dire noon. Nya kining ilang gihalin dire kay pwede naman ni panglitson baka. Nya kay wala man tay cottage dire no himual na to slag tin ka simple ra pud ang tirada. Og syempre kay suporte bagin atong pamilya mutabang gina sila kung saan to pagplastada. Nya nagandam lang pud kinilaw diha nga dili pud basta-basta og apila pud nato og litob nga kinason para pud himuon nato nga kilawon butangalan na og suka diretso na og kaon. Pero ang uban dili gid makaya kay maglain kuno ilang tiyan. Kanil lagi pang wala mahanad nya na pud tay giandam diha nga lato litob og popcorn para pud na pang sima-sima ba wala pud sa kalaay. Syempre dili pud ka sila rato gastohon kay apil baya pud taog kaon. Og samtang ang uban nga ligo ila na pud ning itakang ang litsononon kay para masugdan na pud kay hapit na pud ang kaudtohon. Believe sa ko nila ba kay magtinabang nga nya unya og pangaon na to ako guna siguro ng itik. Murag first time guna ko mukaon og litson itik ba. Nindot sa lang pagplastada ba kay mura po sila galitson og baboy. Tilawa po nila to ilang tuba. Tilawa na yung tuba sinabanggaw og say lasa. Tanlas pod. Basta kay naahad kita kaog bingka diha kay murag sakit-sakit ubos sa tilaog tong lahang tuba nga gidala. Ug samtang kakaon ta sa bingka ato pa hinahayaan naglimpyo ang atong tilapia kay para nato napos ug baon ba nya. Request man nila nga dili lang kuno hinahian, sipet lagi kay murag pait magay ang resulta. Pero sige lang kay ato man ang bawion sa litson itik. Ug samtang kapaabot ang maluto inahin nila pud pangaligo kay medyo init gid ang panahon ba. Dako gid ang kalipay no kun nagibisita nga mori sa akong gamay nga farm ba. Ug pila ra ba istorya no naluto gid ang tanan nato giandam ba. Mao nga sugdan tanan sa pagplastada og sa pagpapaka og pagpanalangin sa grasya. Mahal sana sa Espiritu Santo. Amen. Amang nang itong salamat sa kay ng Lord. Kaniya kami nagkatapo karon mga pamilya, duwa badi Manida. Igayon Ginoo nga kami nagagatigom. Igayon na kami mamatay, matapok, happy alang sa ayong pagsampitay pag minalay sa ispinoon inaot Ginoo nga diri mga kanon handa karon nakadugong kini ko sa lawas nalingit kami tanan og mga tanan andam ini mga tanan yung tanan Ginoo pati kasing namong gipasalamatan pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Okay, let's go. Kain. Dili gito malimot sa pagpasalamat sa grasya nga ato nadawat gikan sa atong Ginoo no. Kay kun dili tungod niya dili man sila matuman og mahitabo ang tanan. Itik. Willen. Ha? Lipo? Lipo. Ah, so dali. Mayo. Ano black ni mo? Og nalingaw gid og nalipay ang tanan sa pagpangaon no. Pero ang ubang dali gyud gusto nila maligo. Bisan pispan ra nitong kaliguanan no, pero basta magkatapok na malipay na gid ang tanan basta makiusa. Bisan ning ani ra nga tirada no, pero kutinto na pud bisay ngani nga grasya.